Salom ma hubanta ganupan bapa inang. Halani on sadari on olob-olob kuria do on, hita manggalang dua hali hu lobei. Sada nari manggalang pake amplop boras tenger. Salam olob-olob ma hubanta haganupan, kuria na hinaholongan. Martumpu do hita sadari on bani kebaktian Minggu, irik mamestahon olob-olob kuria i gerejanta on. Mangkorhon ni ambilan ni na madear in mambahen das hita bani tahun 2026 on. Ambilan na madear mambaritahon pasal Jesus Kristus, na mamboan haluahon bani dunia on. Na manjalo Jesus Kristus ibagas haporsayaon, ai do manjalo haluahon. Jesus do panondang ni dunia on, ampa ruti hagoluhan bani dunia on, ampa bangsa-bangsa. Dihut ma ijai halak Simalungun. Halani ai, eta, eta ma mamuji, hita mamuji Tuhan pakon manangar ambilan na madear. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita Haleluya nomor 414, ayat 1 das bani 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai lang ihatahon hanima, 4 bulan nari jumpah ma pariama? Tapi huhatahon ma bannima, mangkawah ma hanima, tonggor hanima ma juma in, domma gorsing, boi ma sabion. Haleluya, haleluya, haleluya. hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob marsuruh juak-juakMu hu tanoh Simalungun, ase boi hanami manjalo barita pasal haluahon na humbani Tuhan Jesus Kristus. Pitah halani idop ni uhurMu tumang do, ase talup hanami gabe panean bani harajaonMu. Diatei tupa ma iondoskon hanami hu Bamu, halani domma ijalo hanami panondang na hun Bamu marhitei Ambilan na madear in. Ase bayu ma tongon paruhuronnami. Ajari Ham ma hanami ase lambin jonam na pangarusionnami janah sirsir manjalohon haluahon na hum Bamu, marhitei haporsayaon na toguh. Pargogohi Ham ma hanami ase boi totap gabe saksiMu na bujur janah ringgas. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, ipadas hanami tonggo on hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita Haleluya nomor 499 ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham AnakMu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon, pala matei tarsilang laho manghophop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni panghophopMu in bannami. janah gati seng ihargaon hanami in bani goluhnami. Sondahan on, 123 tahun ma ijalo hanami haluahon na humbamu marhiteihon Kristus Jesus. Hassi gati tumang do hanami mabiar mandompakkon goluh, halani hurang porsaya hanami bani hatamu na pansing in. Pargogohi Ham ma hanami laho mangkagoluhkon hatamu, ase lambin ididah, iahapkon janah iarusi hanami, na dob ihophop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase botoh hanami martarima kasih marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Lambin sadar ma tongon hanami bani pangkopkoponmu bannami sadokah ni dokahni. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. On do padan sibahenonku bani sidea dob salpu panorang ai, nini Tuhan in. Nahkononku do titahku hubagas uhur ni sidea, anjaha suratkononku do ibagas atei-atei ni sidea. Dob ai use, anjaha seng be ingatonku dousa ni sidea pakon hajahaton ni sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita Haleluya nomor 493. Ruji-ruji 123 tahun pardas ni Ambilan na Madear i Simalungun. Kuria na hinaholongan, bani tahun 1861, adong sada badan sending na margoran Rheinische Mission Gesellschaft atap RMG, roh hu tanoh Batak anjaha pajongjongkon gareja na igoran Huria Kristen Batak Protestan, HKBP. Mamungkah tahun 1900, lambin ipabolak ma horja sending ai hu tanoh Simalungun, maronjolan hubani telegram, Tole den Timurlanden das Evangelium. Bani tanggal 2 September 1903, borhat ma Pandita August Theis hu Pamatang Raya, anjaha tanggal on ma na itotapkon gabe ari pardas ni Ambilan Na Madear in i Simalungun. Tahun 1940, ibaen HKBP ma sada bentuk pangidangion na igoran HKBP Distrik Simalungun, ase boi halak Kristen i Simalungun pataridahkon hajongjonganni selaku halak Simalungun. Bani tanggal 5 Oktober 1952, HKBP Distrik Simalungun lambin manggargar gabe Huria Kristen Batak Protestan Simalungun, HKBPS. Bani tanggal 1 September 1963, HKBPS manjae humbani HKBP gabe Gareja Kristen Protestan Simalungun atap GKPS. Bani tahun 2026 on, gok ma 123 tahun Ambilan Na Madear in marianan i tongah-tongahta. Marhitei GKPS, Ambilan Na Madear in ibaritahon hubani ganup na tinompa. Paboa haluahon, ai ma idop ni uhur ni Naibata marhitei Jesus Kristus. Ihamalaskon hita do parroh ni Ambilan Na Madear in hu tanoh Simalungun marhitei olob-olob kuria sadari on. Martarima kasih banggal do hita hubani Tuhan bani haluahon na dob ijalo hita marhitei Anakni Jesus Kristus. Ase sonari riap ma hita jongjong, ondoskon hita ma galangan boras tengerta. Hataridahan ni malas ni uhurta hubani Tuhan Naibata, na mamboan haluahon hubanta, na dob das Ambilan Na Madear in hu tongah-tongahta. Mandoding hita boras tenger, irik mangondoskon galangan boras tenger, na i amplop marisi duit, hu lobei. Pasu-pasuMu, Tuhan, buei do. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Horas. Selamat olob-olob kuria ma banta haganupan. Ipestahon hita do sadari on olob-olob kuria mardingat na dob 123 tahun das Ambilan na Madear i tanoh Simalungun. Pestahon hita ma in ibagas malas ni uhur, lang halani hasomalan tumang. Sada kesempatan na laho pauli-ulihon pandiloonta use, ampa haporsayaonta na gabe bangsa ni Tuhan in. Domu hujai, adong piga-piga pamingkirion na sihol ipadas hanami hubanta. Marmalas ni uhur ma hita halani domma das Ambilan Na Madear in i tongah-tongahta. Olob-olob ai ma hiteita martarima kasih bani holong pakon idop ni uhur ni Tuhan, halani domma poltak panondang in i tanoh Simalungun. Malas ni uhurta, sedo pitah halani sejarah peristiwa pardas ni Ambilan Na Madear. Tapi gabe parsimada hita bani haluahon na binere ni Tuhan in. Martarima kasih ma hita, halani dihut do hita panean bani haporsayaon na maharga in. Pitah idop ni uhur ni Tuhan do ase marhaporsayaon hita. In ma limbuah ni horja ni siparambilan na parlobei in, na padaskon hata ni Naibata. Ase, hargahon hita ma haluahon na dob ijalo hita, marhitei na totap holong uhurta hubani Tuhan in pakon hasoman jolma. Ase totap ma hita siboban Ambilan Na Madear i tongah-tongah ni dunia on, bani hasomanta na marsitaronon. Idilo do pagori ni kuria GKPS, ase mamboban damei, holong, pangarapan, pakon mambere apo-apo marhitei parsahap, pataridahkon goluh na mangkaporsayai Kristus na manggoluh in. Ase, totap ma hita padaskon barita haluahon in bani ganup jolma, sonai age ginomparta bei. Lambin margogoh ma hita manogu-nogu niombahta, anjaha patoguhkon keluarganta, ase gabe warga GKPS, na gabe saksi ni Kristus, ija bei pe marianan. Marhitei olob-olob kuria, idilo do hita haganupan ase marhamubahon, anjaha pajengeskon komitmenta mangkaholongi Tuhan in, lambin roh jengesni ma hasadaonta, anjaha mangidangi Tuhan in ibagas na martoruh ni uhur, marharsisiron bani horja jendik, ronsi das bani parroh ni Tuhan Jesus na paduahalihon. Selamat marpesta olob-olob kuria ma hubanta. Andohar ma, Ambilan Na Madear na manggoki paruhuranta, patoguhkon haporsayaonta, ase totap gabe gareja na manggoluh, matoras, anjaha marbuah na layur, panjaliran ni pasu-pasu i tongah-tongah ni dunia on. Tuhan Jesus ma mamasu-masu hita haganupan. Horas. Halani hagogohonni. Haleluya, haleluya. Horas ma hubanta haganupan. Na sihol dodingkononta ma kanon olob-olob GKPS tahun 2026. Paima idodingkon hita, ipabotohkon hanami aturanni. Parlobei idodingkon hita dodingon dua hali riap. Riap tadodingkon dua hali, dob ai pe baru idodingkon secara kanon. Urutan na parlobei ai ma kuria ni Tuhanta na hambit siamun, pakon haganup parugas na i lobei on. Urutan na paduahon ai ma na irei paduahon on. Urutan na patoluhon ai ma na irei patoluhon, janah na paopatkon ai ma hambit sambilou pakon haganup kuria na i balkon. Sahali nari, parlobei idodingkon hita dodingon dua hali riap. Dob ai pe baru secara kanon, urutan na parlobei ai ma na hambit siamun pakon haganupan parugas na i lobei, urutan na paduahon, patoluhon, paopatkon, pakon haganup na i balkon. Ase tadodingkon ma, riap ma hita jongjong. Hundul ma kuria. Mandoding hita Haleluya nomor 488 ayat 1 pakon ayat 2. Shalom, selamat pesta olob-olob kuria ma hubanta ganupan. Salinari rap hita mangkatahon lobei, selamat olob-olob pesta kuria. Ya, Tuhan ma mangkasomani bani pelaksanaan sadari on sab GKPS. Mulai distrik 1 das hubani distrik 7. Ya, dos do ibadahta, ai ma dalam rangka pesta olob-olob kuria, pardingatan bani pardas ni Ambilan Na Madear 123 tahun. Bapa inang hita ganupan, padason nami ma piga-piga tingting na masa pakon na laho sipamasaonta ibagas minggu on. Das hubani marayak hari kemerdekaan Republik Indonesia tanggal 17 Agustus 2026. Na parlobei barita malas ni uhur ai ma marhiteihon ni dakdanak tubuh. Ai ma na parlobei, na paduahon khusus hubani hita majelis jemaat. Sonai age calon sintua. Parsermonanta bani ari Patar, Senin, tanggal 10 Agustus 2026, Soman majelis, mase sonai? Halani tanggal 17 Agustus 2026, sadalan hubani haputusan rapat ni PMJ, sonai ge full timer pakon pengurus sektor, pengurus seksi, ngurus tumpuan, umbuk riah, tanggal 17 ai ma ibaen kegiatan lomba-lomba dalam rangka semarak kemerdekaan Republik Indonesia. Ai ma haputusan. Seharusni tanggal 15 do jadwalta. Tapi dong masukan rapat ai, tanggal 17 ai ma ibaen nini. Ai ma haputusan bersama. Tene ase marsibotoan hita, Bapa Inang, hita ganupan, terlebih hita AMJ na laho mangidangi. Na lang sermon, salinari lang boi mangidangi, ase boi ma ikoordinasihon hubani pengurus sektor ni yang terkait. Ai ma tuga-tuga nami, na marhadomuan hujai. Baru na mangihut, porlu patugahon hubanta, ai ma kegiatan semarak HUT kemerdekaan. Ipamasa hita ma bani ari Sinen, Pengurus sektor ipangindo nami ase sosialisasihon nasiam on i sektorta bei, mulai partonggoan ari Selasa on das hubani ari Jumat. Ijai ma do panorang na dong. Ai ma tugah-tugah na marhadomuan hujai. Baru tingting na parpudi, patandaon na roh tambah hu kuria on. Na parlobei ai ma keluarga On das hubani na marayak 17 Agustus 2026. Ase totap ma hita ipargogoi Tuhan, martonggo ma hita. Ai ma na humbani seksi Bapa, anggota pengurus seksi Bapa. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih isombahkon hanami, Ham Bapa nami na marianan i nagori atas. Ipasada hanami uhur nami ijon haganupan kuriamu, ibagas torik ni uhur marsada hanami Bapa. Ai ma na laho mamuji pakon pasangapkon Ham panorang siang ni ari on. Ijon hanami Bapa, martarima kasih do tongtong humbamu. Halani ibagas hophop pakon holong ni atemu, boi Tuhan hanami mamuji pakon pasangapkon Ham bani panorang on. Bapa na i surga, martonggo do hanami bani kuriamu, tarlobih ma i GKPS Jemaat Jalan Jenderal Sudirman on. Piga-piga Tuhan na masa pakon sihol sipamasaon nami ibagas horja parhuriaon nami i GKPS Jalan Sudirman on. Martonggo do hanami Bapa, ai ma na ija sadari on inang jemaat laho do hu wisata zona Garden Binjai, ai ma kebaktian. Iring-iring Ham ma sidea Bapa, ase mardalan kebaktian ai songon harosuh ni uhurmu, janah boi holi sidea mulak hu huta nami on, ibagas na horas-horas jumpah pakon keluarga nami masing-masing. Sonai do homa Bapa, martonggo do hanami na dob ilayak-layakkon Ham niombah naboru humbani keluarga ni huriamu, ai ma keluarga Bapa Jan Riston Saragih, tinubuhkon inang Epi Susanti Damanik bani ari Senin tanggal 3 Agustus na salpu, ai ma hun sektor 11. Sehat-sehat do Bapa niombah ai, sonai age orang tuani. Martonggo do homa hanami Bapa, ai ma huria na roh masuk jadi huria GKPS Jalan Sudirman on. Sai andohar ma hanami marhasadaan, boi hanami Tuhan rup mamuji pakon pasangapkon Ham. Sonai homa age kuria na pindah, ai ma keluarga Bapak Pendeta John Martin Damanik hu GKPS Cempaka Putih Jakarta. Horas-horas ma homa keluarga Bapa ai mandobkon jemaat na ijai. Sonai ge homa Bapa, martonggo do hanami haganupan program nami, jadwal parsermonan pakon haganupan na martugas, tongtong do ondos hubamu haganupan in. Bapa na i surga, marmalas ni uhur do homa hanami ibagas siang ni ari on, bahwa na dob itandai hanami Ham Bapa, ai ma marhiteihon na dob das barita na madear i Simalungun on 123 tahun na salpu. Ibagas malas ni uhur nami ai Bapa, ibagas puji-pujian nami humbamu, ibaen hanami do kanon olop-olop. In ma tandani Bapa hanami marsada ni uhur, bahwa Ham do Tuhan na isombah hanami, bahwa Ham do sipaluah hanami, ase boi hanami magira pajumpah pakon Ham bani hagoluhan sadokahni dokahni. Halani in Bapa, pargogoi Ham ma hanami homani pribadi lepas pribadi. Hanami na porsaya hubamu, bahat do Tuhan bagei permasalahan, bahat do Tuhan na ihadapi hanami i pargoluhan nami siganup ari. In ma Bapa, anggo adong hanami, keluarga nami, orang tua nami, pakon niombah nami na boritan, pargogoi Ham ma in Bapa, humbamu ma na roh hamaluman bani na boritan in. Sonai ge hanami keluarga na manjaga tenaga medis na mambere obat, Ham ma tongtong Tuhan mamasu-masu in, ase mangkorhon hamaluman Tuhan keluarga nami in. Sonai do homa Bapa, hanami ibagas parhorjaon nami, ibagas parsikolahan ni niombah nami, haganupan niombah nami na mancari horja pakon na manjari jodoh. Ondos hubamun do in Bapa, pasu-pasu na humbamun do ijalo hanami, halani Ham do sibere-bere pasu-pasu na huben nami, sonai do Bapa, haporsayaon nami humbamu. In pe homa Bapa, ibagas in haganupan, bere Ham ma homa tongtong huben nami ganjang ni umur, ase boi Bapa, ihorjahon hanami horja nami siganup ari, boi iurus hanami keluarga nami, pakon niombah nami songon harosuh ni uhurmu. On ma Bapa, domma tongon porsaya hanami ipargogohi Ham do hanami. In pe tongkin nari laho bogian nami do hatamu na mapansing in. Baen Ham ma in jadi bohal ibagas pingkiran nami, ase boi Tuhan haganupan i ihorjahon hanami bani goluh nami siganup ari songon harosuh ni uhurmu. Bapa na i sorga, sonai do homa Bapa hanami ibagas pargulmiton nami siganup ari. Bahat do hanami sipata manlembang humbani harosuh ni uhurmu. Tapi yakin janah porsaya do hanami halani idop pakon holong ni atemu, boi do ganupan in Tuhan ibere Ham pasu-pasu huben nami, marhiteihon pangampunan ni dosa nami marsada-sada. Halani ai Tuhan, talup ma tongon hanami i lobei-lobeimu, halani idop pakon holong ni atemu. Tarima kasih ma Bapa, iondoskon hanami ma tonggo elek-elek nami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Paima itangar hita ambilan, mandoding hita Haleluya nomor 338, ayat 1 pakon ayat 2. Idop ni uhur ma bani nasiam pakon damei humbani Tuhan Naibata, humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing. Amen. Hita haganupan hata ni Tuhan, ambilan banta sadari on bani pesta olop-olop kuria, Matius bindu 14 ayat 22 das bani 33. Hubasahon, nasiam manangar. Tuhan Jesus mardalan i atas bah. Jadi ijuljul Jesus susianni ai masuk hu parau laho manlobeisi hu dipar, anjaha na mabuei ai pe isuruh ma mulak. Dob isuruh mulak haganup na mabuei ai, tangkog ma sahalaksi hu dolog laho martonggo. Dob golap ari, sahalaksi mando ijai. Ia parau ai domma tardaoh hun topi pasir, anjaha tarsosak do sidea ibahen gilumbang ai, hun lobei do roh logou ai bani sidea. Jadi marayak tahuak dayok na parlobei, roh ma Jesus manjumpahkon sidea mardalan i atas tao ai. Jadi dob ididah susian ai Ia mardalan i atas tao ai, bajoraon ma sidea anjaha nini ma: Begu-begu do in. Doruh-doruh ma sidea halani biarni. Tapi mintor iparsahapkon Jesus ma sidea, nini ma: Tenger ma uhurnima, Ahu do on, ulang ma biar. Jadi nini si Petrus ma mambalosi: Tuhan, anggo Ham do in, hatahon Ham ma ahu roh Bamu mardalan i atas bah on. Nini ma: Roh ma. Jadi tuad ma si Petrus hun parau ai, mardalan i atas bah ai, laho manjumpahkon Jesus. Tapi mangidah logou na doras ai, gabe mabiar ma ia, anjaha sanggah mulai ia mogap, mardilo ma ia: Tuhan, paluah ahu. Jadi mintor isurdukkon Jesus ma tanganni laho manangkapsi, lanjar nini ma: Ale siotik haporsayaon, mase bumbang uhurmu? Anjaha dob naik sidea hu parau ai, minop ma logou ai. Jadi marsombah ma bani halak na ibagas parau ai, nini ma: Tongon do Ham Anak ni Naibata. Amen. Hita haganupan kuria ni Tuhan, na borit sasintongni adong dua macam. Na parlobei na borit angkula atau fisik, janah somalni ibotoh hita do alamat laho martambar huja, hu rumah sakit. Tapi ada satu yang sering kurang diperdulikan, ai ma na borit ni pikiran, na borit ni uhur, na borit ni haporsayaon. Makanya saya nggak heran ketika kita berdoa, yang paling dominan kita doakan dan minta adalah kesehatan jasmani. Tapi agak kurang, pasehat Ham ma haporsayaonku, Tuhan. Ase torang uhurhu mandompakkon na masa on, Tuhan. Ini sangat jarang didoakan. Pori pe domma 123 tahun pardas ni Ambilan Na Madear. Makanya saya tidak heran banyak juga orang Kristen justru ketika sudah lama menjadi orang Kristen, hidupnya penuh dengan ketakutan. Alasanni aha? Boritan ope haporsayaonni. Aha do tambar ni haporsayaon? Ai ma Ambilan Na Madear. Ai ma na iboan Tuhan Jesus. Jadi bolehlah kita katakan, Bapak Ibu, goluh on sipata adong do siang, adong do malam, golap. Tapi mengapa kita boleh jalan walaupun malam? Bukan karena kita robah malam menjadi siang, tapi karena kita memiliki penerang ketika berjalan malam. Jadi keadaan nasiam, Bapa Inang, sering kita manolsoli, kenapa terjadi malam? Lang pala sisolsolan aha na masa. Anggo borngin, siapkon ham lampumu, ase boi mardalan borngin. Anggo dong masalahmu, lang sisolsolan aha masalah ai, tapi siapkon ham dirimu ase monang ham mandompakkon masalah ai. Masalahnya, Bapak Ibu, kalau kita berkata sebenarnya hidup ini ibarat songon na marporang do on. Marporang artinya berjuang. Bolehlah kita bayangkan ketika seorang marporang tanpa senjata, saya yakin akan kalah. Sonai ma hita maningon mamake kesehatan ni haporsayaonta gabe sinjata laho mandompakkon ragam ni masalah bani goluh on. Saya mau tanya dulu, Bapak Ibu, manurut nasiam, na ija do banggalan malas ni uhur ni dakdanak daripada orang tua? Dakdanak. Setuju? Na ija do bahatan duit ni dakdanak pakon orang tua? Coba. Na ija do dongan isi kunsang ni dakdanak pakon orang tua? Orang tua do kan? Cobalah kita bayangkan ini ya. Dakdanak lang marduit tapi malasan uhurni ibanding orang tua na marduit. Kenapa itu? Jawabannya adalah karena anak-anak itu percaya bahwa orang tuanya tidak pernah menelantarkan dia. Anggo sonon ma relasinta pakon Tuhan nasiam, Bapa Inang, apapun keadaanku songon dakdanak, aku nggak tahu jalan ke mana, aku tidak punya duit, tapi aku bahagia karena percaya sama orang tuaku. Benarlah marolop-olop kuria hita sadari on. Jadi, sebagai anak-anak Tuhan, marhite pardas ni Ambilan Na Madear, Tuhan tidak janjikan bagi orang yang percaya tidak ada lagi persoalan hidup. Na ijanjihon Tuhan adalah rap pakon hanima do Ahu bani haganup na masa. Kita lihat dulu kisah dalam nats firman hari ini. Sanggah marparau susian, borngin-borngin. Tiba-tiba idorab gilumbang do parau ni sidea hun lobei. Ada ketakutan karena apa? Karena memang mereka dalam kondisi bahaya, i tongah ni bahai. Lalu apa yang terjadi? Tiba-tiba bani borngin ni ai, bani tahuak dayok na parlobei, laho-laho kira-kira jam piga ma ai? Jam 3 atau jam, ya sekitaran segitu ya. Ididah sidea ma homa Jesus mardalan i atas tao. Apa yang terjadi? Mereka tambah tenang karena ada Yesus atau tambah mabiar? Nini teks ambilanta on. Bayangkan, ada Yesus di tengah-tengah mereka, tapi ketakutan mereka bertambah. Kenapa itu terjadi? Halani bani panorang ai memang hadir do Jesus i tongah-tongah ni gilumbang ai, tapi lape itanda sidea sintong. Ise do Jesus ai, bahkan ihatahon begu-begu do in. Inilah penyakit yang luar biasa juga sampai saat ini, Bapak Ibu. Saya mau tandaskan, tidak semua orang yang menyebut Tuhan do hasomanku mintor nyaman. Susian domma rap pakon Jesus i tongah-tongah ni gilumbang ai. Tapi halani lape sintong panandaion ni sidea bani Jesus, ketakutan mereka tetap bahkan bertambah. Saya nggak heran anggo martonggo hita, isobut hita goran ni Tuhan Jesus, kita serahkan hidup kita pada Yesus, amin, dob ai lalap bulisah. Karena apa? Benar, kita belum benar-benar mengimani, mengenal Yesus itu adalah Tuhan yang luar biasa. Anggo idah hita bani teks ambilanta on. Hubasa ayat 26, 27. Jadi, dob ididah susian ai Ia mardalan i atas tao ai, bajoraon ma sidea, anjaha nini ma, begu-begu do in. Artinya belum mengenal siapa Tuhan Yesus. Doruh-doruh ma sidea halani biarni. Ada Yesus tapi tetap kuatir, takut. Lalu ayat 27. Tapi mintor iparsahapkon Jesus ma sidea, nini ma, tenger ma uhur nima, Ahu do on. Yesus memperkenalkan dirinya. Sekali lagi ya, ase ulang ragu bahwa Yesus itu hebat, yang selalu juga ada di tengah-tengah kehidupan kita. Dan janji Yesus adalah, ulang mabiar hanima, Ahu do on. Hita haganupan, apa respon Petrus ketika Yesus berkata, ulang mabiar hanima, Ahu do on? Ayat 28. Jadi nini si Petrus ma mambalosi, Tuhan, anggo Ham do in, hatahon Ham ma ahu roh Bamu mardalan i atas bah on. Lalu 29, nini Jesus ma, roh ma. Jadi tuat ma si Petrus hun parau ai mardalan i atas bah ai. 30 yang paling menarik buat kita. Katanya begini, tapi mangidah logou na doras ai, gabe mabiar ma ia, anjaha sanggah mulai ia mogap mardilo ma ia, Tuhan, palua Ham ahu. Apa artinya? Tapi mangidah logou na doras ai. Bayangkan ya, ada Yesus kan? Ada alogo. Fokusnya Petrus kepada Yesus atau kepada logou? Domu bani ayat 30. Nah, ini persoalannya. Sering kita lebih fokus kepada persoalan kita daripada fokus kepada Tuhan menjalani hidup, Bapak Ibu. Makanya kita takut dan lemah. Petrus juga halani mangidah logou na doras ai, artinya hatinya, pikirannya lebih fokus kepada persoalan yang mematikan, alogo na doras ai, akhirnya apa? Dia merasa tidak mampu. Oke. Pertanyaan saya oleh firman ini, mana kita lebih yakin, kepada diri kita atau kepada Tuhan? Dan inilah pertanyaan yang sulit dijawab. Banyak orang berkata kepada Tuhan, tapi pada faktanya dia lebih fokus kepada dirinya untuk menghadapi masalahnya. Ai do mambahen lambin gobir si Petrus. Walaupun Yesus sudah ada di tengah-tengah mereka pada saat itu. Ase hubanta haganupan direspon oleh Yesus juga. Ayat 31. Jadi mintor isurdukkon Jesus ma tanganni laho manangkap si Petrus, maksudnya. Lanjar nini ma, ale si otik haporsayaon, mase bumbang uhurmu? Apa yang diingatkan Yesus? Gilumbang do na ipaingat atap haporsayaon ni si Petrus? Ale si otik haporsayaon. Masalahnya gilumbang ai do atap haporsayaon ni Petrus? Mana masalah yang paling besar? Imanmu, bukan masalahmu. Jadi yang Yesus ingatkan, ale si otik haporsayaon, itu yang membuat persoalan ini semakin besar. Sedo gilumbang na banggal ai. Jadi masalah utama bukan di luar diri kita, Bapak Ibu. Masalah utama ada di dalam diri kita karena iman kita belum benar-benar bertumbuh. Yang luar biasanya apa? Lang ipaturut Tuhan Jesus Petrus manongnong. Itogu do ia. Apa artinya? Yesus mau mendidik Petrus agar imannya jangan tetap kerdil. Ase belajar dari pengalaman, belajar dari kegagalan, akhirnya semakin tangguh dalam iman. Saya nggak tahu bani pardalanan ni goluhta on. Tentu kita juga banyak menghadapi gelombang-gelombang hidup. Bisakah kita belajar dari situ untuk mempertajam iman kita kepada Tuhan? Dob 123 tahun pardas ni Ambilan Na Madear. Ase Prinsip sederhana begini. Biarlah belajar dari pengalaman Petrus. Petrus tetap bersama Yesus. Awalnya otik haporsayaonni, tapi akhirnya semakin lama semakin tangguh, bahkan menjadi saksi yang luar biasa, murid yang luar biasa. Biarlah pertambahan usiamu, Bapak Ibu, jangan hanya pertambahan secara umur, tapi harus juga pertumbuhan secara rohani. Anggo on na terjadi, sasintongni, saya akan baca ayat 32. Anjaha dob naik sidea hu parau ai, minop ma logou ai. Hebat ya. Arti pengajarannya adalah Yesus mampu merubah segala keadaanmu untuk berkat dan sukacita kalau kau percaya. Amin kan itu? Tuhan boleh pakai setiap persoalanmu ketika kau hadapi dalam iman menjadi jembatan menuju sukacita yang luar biasa, Bapak Ibu. Maka yang penting dibangun adalah imanmu, jangan tetap di bawah. Anggo hubaen sada contoh sonon. Ketika pesawat masih di bandara, semua gedong-gedong yang di bandara pasti terlihat sangat besar. Bahkan orang-orang yang berjalan di sekitaran bandara juga pasti kelihatan. Tapi semakin naik, semakin terbang pesawatnya, maka semakin kecillah bangunan itu semua. Bahkan pada akhirnya tidak kelihatan lagi. Apa artinya? Anggo i toru do lalap haporsayaonmu, masalahmu na etek pe banggal do ididah ham. Tapi semakin naik haporsayaonmu, masalah bangunan na banggal pe etek bahkan lang ididah ham. Karena apa? Ahu do on, kata Yesus, ulang mabiar hanima. Dan ini janji yang pasti dan inilah yang menjadi olop-olop malas ni uhur banta bani pardas ni Ambilan Na Madear. Ternyata dalam keterbatasan kita, Yesus mau hadir menjadi kekuatan dan senjata yang terjamin dalam hidup kita. Saya mau katakan oleh firman hari ini, Bapak Ibu, lang terjamin haganupan keadaanta aman. Na boi ijamin rap pakon Jesus aman do ham. Itu aja. Lang boi terjamin bujur inang sin rumah torus. Lang boi terjamin setia bapa i rumah torus. Lang boi terjamin ekonomi jalan baik-baik saja, nggak bisa dijamin. Yang bisa dijamin adalah perkataan Tuhan Yesus, ulang mabiar, ijon do Ahu. Itu terjamin. Ase marhite ambilan sadari on, nasiam bapa inang, saya akan baca ayat yang terakhir, 33. Nini sonon. Jadi marsombah ma Bani, maksudni bani Tuhan Jesus, halak na ibagas parau ai, nini ma, tongon do Ham Anak ni Naibata. Ada nggak proses pengenalan pertumbuhan di situ sama Tuhan? Ada ya? Tongon do Ham Anak ni. Ada nggak di antara kita di sini? Anggo lagi dong sitaronon baru roh bani Tuhan, tapi haporsayaonni lalap etek. Ra do sonai kan? Tapi dob konsi maluah sidea humbani gilumbang ai, dob konsi nyaman air itu, justru mereka juga memuji dan menyaksikan, tongon do Ham Anak ni Naibata. Halani aha? Gati do nasiam bapa inang, anggo lagi dong sitaronon martonggo dob konsi maluah, lupa kan ai do? Tapi anggo ambilanta mangkatahon on, dob sanggah adong gilumbang mereka ditolong dan bersama Yesus, dob konsi maluah, ada kesaksian, ada pujian. Tongon do Ham Anak ni, tongon do Ham Anak ni Naibata. Ase hubanta haganupan, marhite ambilanta sadari on, ipaingat hita nasiam bapa inang, bahwa kehadiran ni Tuhan Yesus adalah menjadi obat yang luar biasa banta, yang bisa menjaga dan menjamin kita menghadapi berbagai suka dan duka kehidupan ini. Jangan tangisi hari lahirmu. Jangan tangisi kenapa Anda begitu. tapi tangisilah bagaimana aku, Tuhan, agar bertumbuh dalam iman. Mari kita yang terakhir dalam khotbah ini. Ketika Allah bertanya kepada Raja Salomo, "Aha do sipindoonmu hu Bakku?" Jawaban Salomo apa? "Bere Ham ma bakku habotohon, hikmat laho mambobahon bangsamu na banggal on." Artinya hatimu dulu yang perlu difundasikan dalam firman. Ketika itu terjadi, Salomo juga dilimpahkan berkat-berkat yang lain. Jangan hanya ingin kita eksis secara jasmani fisik, tapi iman dan hati kita kerdil dalam iman kepada Tuhan. Ini yang sangat membahayakan, Bapak Ibu. Ase andohar ma. Marhite hata ni Tuhan na ijalo hita bani pesta olob-olob pardas ni Ambilan Na Madear 123 tahun. Kuatkan sinyal hatimu kepada Tuhan, ya. Ase torang itangar ham, ijon do ahu, ya kan? Anggo lang jelas sinyal kan kabur-kabur do sora ai kan, itangar hita martelepon. Jadi pagogoh hita sinyal ni uhurta hubani Tuhan. Anggo dong sitarononta, karena ada sinyal hati kita penuh dengan keyakinan akan Tuhan itu, terus ibogei hita do, ulang mabiar da, ijon do ahu, nini Tuhan banta. Karena sinyal kita kepada Tuhan kuat. Dan itulah yang sesungguhnya membuat kita boleh bersyukur, marmalas ni uhur. Marmalas ni uhur, aku gembira, aku tidak takut, bukan karena aku hebat dari diriku. Aku tidak takut menghadapi hari esok, karena aku percaya Tuhanku yang aku imani sangat luar biasa, yang sungguh peduli dan mengerti aku, dan selalu mampu memberikan jalan keluar dan menolong aku dalam setiap persoalanku. Horas ma hubanta haganupan. Horas. Selamat marmalas ni uhur. Selamat berjalan dan percaya bersama Tuhan. Janji Tuhan pasti aminkan. Kata Yesus kepadamu, "Jangan takut, Aku di sini besertamu." Janji ini berlaku buat kita, jemaat Tuhan, pada hari ini. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani hatamu na ijalohon hanami. Gati hanami lebih fokus bani diri nami, gogoh nami, fokus bani persoalan nami, songon Petrus na ijia, lebih fokus bani gilumbang, pori pe domma ilambung ni Ham sehingga ia mabiar janah hampir munop. Ajari Ham ma hanami Tuhan, kami juga mau fokus kepada Tuhan untuk menghadapi setiap masalah hidup kami. Karena ada janji dan jaminan yang pasti. Nimu hubannami, ijon do ahu, ulang mabiar. Ase ipake hanami ma totap kuasa holong na humbamu, in ma sinjata nami mandalani goluh on. Ibagas holongmu marhite Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Hita haganupan, domma ijalo hita hata ni Tuhan, sonari sihol ma hita mangondoskon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Tuhan, riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak janah na unja hubanami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami, mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Kuria ni Tuhan, salosei ma ibadah siang sadari on, tapi lang marnarotap holong ni Tuhan bani goluhmu. Mulak ma ham ibagas damei, jalo janah boan ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.